Metong agrupo rin pengari ring misasan metong ngeni bang asulong ing kamalayan, dikil ka rin anak ka ating special needs, pauli na ning Down syndrome. Balang metong kareng pengaring areni, ating miyalo ang storya tungkol king daranasan da, king pamanyese karing karelang anak. Kalupa na ng ima ay Bel Baluyot, ing kayang 1-year-old na anak at inyang Down syndrome. Actually po niyang first react ko po niyang ngikit kaya po yung anak ko. Siyempre at na po itang worried ka, itang uling balong mo dakalya health issues, pero iminuna ko pong tinalagay kayong isip ko, tanggapan kaya pa yung anak ko, bayo ko isipan ito. Itang buong puso kayang tanggapan, pero anak mo pong may gadwang isip tinggap kayong anak ko, kasi anak kayan eh. Kwentura pa rin aliwa karela, katambal niya mo naman yung Down syndrome impang fragile, uling maralas lang sasakit, ting karelang anak. Siguro itang health na kasi time to time pa naman kasi magpa-check up, yung eyes na, yung thyroid na. Ito yung pinaka-maintenance may kasi ngayon, kang safety. Ito mo naman. Yung struggle na naranasan ko sa kanya, yung may may mga lumilitaw na mga diferensya sa katawan niya. Unang-una yung mata, tapos yung puso, tapos yung parang naging sakitin siya. Makanyan pa man magsilbila kanong anting swerte rin karelang anak at maraguling kuswelong bibiyara reni karelang pengari. Akit kaya mo pitang magising ko kay nabisana, kung panumana, kung yakapana, kung ito po, kaya na po kako ito. Itang masaya ako, kasi balo ko yung anak ko, kaya. Balo ko kanta, alayang masakit, alayang kaya, masaya yun. Yung kaswelong abibyan na ako pagka mag-excel ya keng school. Ampo keng therapist, speech, pag dininanda akong background na very good ya po yung city, gawaning makanini. Ito yung pinaka #1 na magpasaya ka na ako. At bang makapagdakay ng mga sahop ka rin kalupara kabilyon, manalakaral rin ibang may talakading medong organisasyon amantabi karela. Kilala ng tala at lakas tamang pakibaluan ng kanilang storya, king luwid ka. Lunes, March 4, 4:30 nigat panapon, king CLTV 36, ampo king CLTV 36 Facebook page. Ako, Inge kayong talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.